Daro ban daa tii ka daa mɔɣu ŋmina ŋmina chandigu ziribilana liti baa liti buɣu zilli viɛli ka tula pɔri ka gbirisa o be zandali pala bara. Tabu kam ka n yɛn taba. Sɔŋsim kam m bi chɛla nyɛvili pooli. Shee a yi takahi maa tiŋa. Ziribilana liti baa liti. A nya zuŋɔ n yɛn chɛmi ka yuli maa ka a nya di tumtumsa. M paɣa, hali ni n chana ka n naanzuu lu n nimbili ni, m pala ŋun yɛn kaɣi n nini. Ka din pahi ni a lee kul nyɛ ŋuni ka zani ninkurigu tooni ni o yɛli yɛtɔɣa, ka o yɛtɔɣa maa nyɛ kuɣa n-labiri daadam. A ni bɔri shɛli maa, dahin shɛli n-kani ka di yɛn niŋ ya ŋɔ tiŋgbani ni, biriti ya ya ŋɔ zuɣusaa. M bi mi ŋun nyɛ a, ŋuni n-lee nyɛ a? Chɛ ka m baŋ ŋun nyɛ a. Hal naanzu yi lu a ninni, a pala ŋun yɛn kahim a nini maa. Nyin ŋun kɔba na kul nyɛ kɔb balabala ŋɔ maa. N yapaɣa pun yɛli ma a yɛtɔɣa, m mi la a ni daa ŋmani ma zuɣu la. Ŋmina ŋmina chandigu. Saha na bi paai ni a baŋ din tuɣiliri mini Mamoshi. A bi saɣi ni n zaba. Daro ban daa ti ka daa mɔɣu. Kparinjee Nasara ni Kanwa ka bihi ban bi mi ka yɛn ni sankpaŋ pɔri ka gbirisa o be zandali pala bara. Yawɛ tiŋgbana, binshɛɣukam bela n nuu ŋɔ ni. Daro! Hey! Ŋmina ŋmina chandigu ziribilana. Kpakpaŋ, kpakpaŋ, kpakpaŋ nyɛla bindaago nir ŋun yuli shɛm kpakpaŋ.